Nodiadau ar Daith o Cornhill I Gran Cairo, gan William Makepeace Thackeray. Cynnwys. Ymgyrchiad. RHAGAIR. Pennod 1. Vigo. Pennod 2. Lisbon I Cadiz. Pennod 3. Lady Mary Wood. Pennod 4. Gibraltar. Pennod 5. Athens. Pennod 6. Smyrna. Cipolwgau cyntaf ar y Dwyrain. Pennod 7. Constantinople. Pennod 8. Rhodes. Pennod 9. Y Tywech Wen. Pennod 10. Telmesis I Beirut. Pennod 11. Diwrnod a nos yn Syria. Pennod 12. O Jaffa I Jerusalem. Pennod 13. Jerusalem. Pennod 14. O Jaffa I Alexandria. Pennod 15. I Cairo. Troed Nodiadau. Ymgyrchiad I Capten Samuel Lewis o wasanaeth cwmni lliwio stem y Penrhyn a'r Dwyrain. Fy Anwyl Lewis ar ôl mordaeth lle mae Capten y llong wedi dangos diwerder, moriwraeth, hunawseth neu rhinweddau da eraill yn gyffredin, mae teithwyr diolchgar yn aml yn cyflwyno arwydd o'i parch iddo ar ffyrdd tebotau, tancardiau, hamborthau ac ati o fetal gwerfawr. Amplith awduron fodd bynnag, mae bwliwn yn wyth llawer prinach na phapur ac rwy'n erfyn arnoch I derbyn ychydig ohono ar ffyrdd y gyfrol fach hon. Mae'n cynnwys ychydig o nodiadau am fordaeth a wnaeth eich sgiliau a'ch caredigrwydd dwywaith yn bleserus, ac nid wyth yn credu bod unrhyw atgof yn fwy dymunol na'i fod yn achlysur I wneud eich cyfeillgarwch. Os byddai'r cwmni bonheddig yr ydych yn ei wasanaethu, a'i fflyd yn unig yn ei gwneud yn bwer morwrol trydydd gradd yn Ewrop, yn penodi ychydig o lyngyswyr yn ei llynges, rwy'n gobeithio clywed bod eich banner wedi ei chodi ar fwrdd un o'i llongau stemar mwyaf mawreddog. Ond rwy'n ymddiried hyd yn oed yno na byddwch yn anghofio'r Iberia a'r ffordaeth hyfryd ym môr y canol dir a gawsom ynddi yn Hydref 1844. Yn gywir iawn fy Anwyl Lewis, W.M. Thackeray. Llundain, y 4 Rhagfyr 1845. RHAGAIR. Ar yr 20 o Awst 1844, aeth awdur y llyfr bach hwn I Dynawwa yn y clwb heb sefydoli'r digwyddiadau rhyfeddol a oedd gan dynged ar ei gyfer. Roedd Mr. William yno yn rhoi cinio ffarwel i'w ffrind Mr. James, Sir James bellach. Gofynodd y ddau hyn I Mr. Titmarsh ymuno â nhw a syrthiodd y sgwrs yn naturiol ar y daith y roedd Mr. James ar fin ei chymryd. Roedd y cwmni Penrhyn a Dwyreiniol wedi trefnu taith ym môr y ganol dir, lle o fewn cwpl o fisoedd byddai cymaint o ddynion a dinasoedd i'w gweld ac a arolygwyd ac anodwyd gan Ulysses mewn 10 mlynedd. Roedd Malta, Athens, Smyrna, Constantinople, Jerusalem, Cairo i'w gweld ac roedd pawb I fod yn ôl yn Llundain,
erbyn diwrnod yr aglwyd faer. Roedd y syniad o weld y lleoedd enwog hyn yn llosgi meddwl Mr. Titmarsh a chafodd swynion taith o'r fath ei hargraffu'n hiwaldol arno gan Mr. James. Dewch, meddai'r bynheddwr caredig a chroesaw gar hwnnw, a dewch yn un o barti fy teulu yn eich bywyd i gyd. Mae'n debyg na chewch gyfle eto i weld cymaint mewn cyfnod mor fyr. Ystyrwch, mae mor hawdd a thaith i Baris neu i Baden, ystyriodd Mr. Titmarsh, yr holl bethau hyn, ond hefyd yn awsterau'r sefyllfa dim ond 6 awr a 30 oedd ganddo i baratoi ar gyfer taith mor aruthrol. Roedd ganddo ymrwymiadau gadref o'r diwedd a allai fforddio hynny. Gwaethaf y gwrthwynebiadau hyn, fodd bynnag gyda phwb gwydraid o clared cododd y brydfrydedd rhywsut a dirfanodd yr anhawsterau. Ond, pan diwedodd Mr. James i gorni'r cyfan, nad oedd ganddo unrhyw amheuaeth y byddai y ffrindiau cyfarwyddwyr y Peninsula and Oriental Company yn rhoi anrheg o le ar gyfer y fordaeth i Mr. Titmarsh. Daeth pob gwrthwynebiad ar ei ran i ben, torri ei ymrwymiadau rhagorol, ysgrifennu llythrau at ei deulu synedig gan datgan nad oeddent i'w disgwyl yn y cinio dydd Sadwrn bythefnos gan y byddai yn Jerusalem y diwrnod hwnnw. Prynu 19 Crys a gorwedd mewn stoc môr o chwiaid Rwsiaidd. Roedd anwaith 4 awr a 20 ac ar yr alfed ar 20 o Awst, roedd y Lady Mary Wood yn chwilio o Southampton gyda testyn y cofiant hwn, wedi syni'n fawr o'i ganfod ei hun yn un o'r teithwyr ar fwrdd. Gwneir y datganiadau pwysig hyn yn rhannol i argyhoeddi rhai ffrindiau anghredadwy sy'n dal i fyny nad oedd yr awdur dramol o gwbl ac ysgrifennodd y tudalennau canlynol allan o Fancy Pier ar ôl ymddeol yn Putney, ond yn bennaf i roi cyfle iddo diolch i gyfarwyddwyr y cwmni dan sylw am daith hyfryd. Roedd mor hawdd, mor swynol ac yn proffediol yn fy bar i mae gadael cymaint o atgofion dymunol ar gyfer dyddiau a daw, ac yn creu cymaint o ffynonellau diddordeb newydd gan mae llythyr bapur newydd o Beirut neu Malta neu Algiers dwywaith yn diddordeb nawr ac oedd ganddo gynt. Fel na allaf o'n argymell i bawb sydd ar amser ar modd i wneud taith debyg, sef pobl sy'n sicr ar wyliau i ymestyn eu teithau a'i dilyn yn anad dim, dynion ifanc a dysgedig sy'n dechrau bywyd i dilyn y cwrs hwn, diwedwn ar ôl hynny yn y coleg a gyda'i dysg lyfrau yn ffres yn ei meddylau, gweld y bobl fyw a'i dinasoedd ac agwedd gwirioneddol natur a'r hydglannau enwog môr a ganol dir.